Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, inta iba sa Ecclesiastes, Kapitulo 7, versikulo 9. Tenglam ti pungtot mo, kinamaag ti panangipempen itigura. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok di ti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Ay, aday ta, lakay. Naidenden ti alad. Adapay ayam aramida ni Manong Roldan, kat nakaalad tan. Wan bakit? Imposible nga ikatin na tinayalad ta. Naimbaglaangan ata mapanda ka no makimisa. Kat saan da amalapdan ti aramidan ta. Limawan ti parangan tayo. Ay, rumbaglaang Awanan maaramidan ti kabsat ko, tanalpasan ti alad. Ni, apay ngay lakay. Naidenden matan ti alad da Flora kabsat mo. Kat adapasit anaala iti sular tayo. Ay, unay na ito yung naramid dagiti agasawa. Ay, unay matan ti kabsat mo lakay. Limipit matan ti paraangan tayo. Payman, kasaritak ni Flora. Ay, saanan lakay? Awan madlat denggan na. Sigurado nga agpukka-pukkaw tumanan, nakababain. Ay, Mala, mabit lang tay lukat ko ti ridaw. Tao mo nagtayon. Sigurado nabannog kan anang hubba di taburidag ta. Mabit lang talag ti tulbag iti bag ko. sige man bakat. Katapaman ang makainanaak. Inak kasarita da Flora. Flora, apay nga indenden nyo ti alad yo. Naglawat ti pasat ti arubayan nga inaladan nyo. Limipitan ti paraangan mi. Uray tadagamot dagiti dadakkel ta dayta. Ngam agpada ta iti kalawat ti bingay. Patas laeng. Ay namanong, saan kan nga agreklamo? Nalpasan ti panagalad mi. Siguro, sinugsugan na kamanin ti asawam nga inmay dito'y balay. Tapno kasarita na kanya. Sobra ka mat, Flora. Agum ka talaga. Uray takas iti nakunakon. Saan mo adaga? Tadaga dagiti dadakkel ta. Saan ka ama kontento iti impatawid dagiti naganak ta? Agawom pa iti para kanyak. Diyak kayat ti apa ha? Iso awanan ti ibagam? Ingkan, tadyak kayat ti makiapakan ka. Ay na, Flora. Saanak ang makiapakan ka. No di kat ibagbagak laang ti madi nga inaramid yung agasawa. Basta pumanaw kan. Tama nga no anya pa iti maibagakan ka, Manong. Siya kung ti mangikat iti alad, no di yo kayat nga ikatan. Kat isublik iti sigod, nga isumat ti rumbang. Padasam nga aramidan dayta. Tagubat ti mapasamak. Anya? Ibagbagakon, Manong. Iti kanito abaliwam ti alad. Talagang agugubat tayon. Saan na may parbang daytoy? Isublik iti sigod ti alad. Talaga ka di, anakarit kan, Manong Roldan. Ang mga no kayat mo nga pinadas ta, Oh, ni Paul, katadaigam na abunang. Nuyalis mo day taalat. Agpipinadas tayon. Anyan ti kinaagom dang agasawa. Nagasawaan dang agom. Naimbagtasan mo nga intuloy nga indenden ti alad lakay. Nakitak niya birat pul nakaigam iti bunang. Ang mga numaylawan kat madaksan ka. Nagmayat kat kuman atutupan. Hanggang nagkalma aklaan. Nasaya at ata nakapagpanunot ka. Manumutlaan day nga iwalagas ngay. Hanggang jak kayat atutupan. Tamangan no kumarkaro ti kinadakas ti panunot da. Kat anya pa'y ti mapasamak. Nasaya at akas na tinapanunot mo lakay. Bayan tapay laang ti alad. Dumtang to ti panawen ang makaamiris da. Kat uray anya ti araramidan da. Kukwak ti inaguman da. Mala, ikarkararagan talat ta idan. Asapay la kuma, taagbaliwan ti kinaagom da. Nay, nagsaya atan taadan na tebang asabala kay. Mano abulig day tayong sangpot mo. Ket numula damanong mo day ta asaba. Awan tao iti aglawlaw, iso at tinibako na. Iso pa'y nga ilako minton maluom da. Agasam nga, itain na mabulig. Wan isopay?
Ay, sapay nagdadakkel sa ba? Sigurado amala ko Igatang munto iti naimas asidaan. Ay, wala. Sana bali at amula mo't gayam ni manong ko. Oh, di awan nga rod parikot. Wen Roldan, nakitak ni bayaw mo anang teba iti mulam asaba di tasurong. Di na mo nakitak, tanaglingudak adagos, jak impadlaw apalpaliiwa. Anya? Apag iso nga main ang naggapuak ijay umak. Kat idi malabsak jay kasabaam, nakitak at tebaan na ti sabaam. Saan akon ang nagtagtagaray, basta pinaliiw kulatan. Agyaman iti impakaamom, nana. Inakitamot lang di kasabaak. Tapan kak ti imbagayo. Di mulatan sasawan kan kwa na asyak tinangidanaw. Nga bayso. Ado tinataba sa ba? Tinaba namat amin dagiti itba ko ma. Ay, anyan ti ugali ni Paula. Di daman laag mula, tapno adda pa kay ranudan da. Ay, naskan akasaritak ni Paula. Saan amabalin da ito yung inaramid na? Di ka man nagpabasol bayaw? Nakitam aya asyak tinang tebba kadagiti sabam, Di ka naglibak. Taadda na kaimatang iti inaramid mo. Irwar mo dagiti saba, taited mo kanyak ti daduma. Awan tinebbak asabam. Apay ka di nga ipapilit mo nga dati nabba nila kay ko asabam manong. Agtatakaw aya ti asawa? Nukas tayo latan nga agasawa. Awan na saya at apagturungan ti biyagyo. Ingkay mat ngamin makimisa. Tapno makasursuro kayo itinasaya at akababalin. Saan apasig a dinedemonyo ti panunotyo. No agsasao ka, kunamlan santo ka, pwe. Ala, ingkan manong. Taawan kinapudnot ipagpabasol mo kan nila kay ko. Anyamot ton lakay. Sika tinagmula ngam sabali tinagapit. Nagawan kita konsensyada. Bayamon bakit? Sana bale. Adu pa'y ti sumaruno amataba. Kasanon numapan man ang tabaan ni Paul. Naskan abantaya kon. Kaslasaan kun ang mapalabas da ito'y lakay. Kasla kayat ko pagsasawan ida. Saanan? Hindi mo idan tutupan. Lakay. Kinasaritak idan. Ngamawan nagmamayan na. Bayan talata idan. Ay, lakay. Kasanuda itan. Ay, nalugi ta iti inapit ta natang. Nababa ti presyo tinatang ita. Ewan nga rod. Kapag isulang arimor ti puunan ta nagmula. Nagmalas mo tandi kastoy. Imbag pa'y day takabsan mo. Takaslas saan da mauawanan. Nakita ka nagdakkel tay bag abitbit na. Naggapuda gayam ijitsindaan. Nagado ti gatang da. Agparam magladay jay nga Amanda. Ipasikat na adakkel ti sweldo na iti opisina nga ayan na. Saan da nga rod mauawanan? Iso na pasikat da. Ako namlan baknang da. Ingka man kit di dumawat iti sidaan tayo. Ang mga nakaluto dan. Sige man nga agpaiso. Ibaon ko ti inauna nga anak ta. Auntie Amanda, dumawatak man kano iti linuto yu asidaan? Ato iti pangikan nyo? Ha? Nagdakkelan ang malukong? Imbaunak ni nanang auntie. Ala kano tay kadakkalanan ang malukong? Tapaikak kada kayo iti sidaan? Mala, mabit lang, taikak tamalukong yo, boy. Agyamanak auntie. Wan lakay. Nagdakkel ngamin amalukong tay awit ni boy. Iso pinunuklatan Tapno umanay asidaan da. Nagpuskol at talaga ti rupa dagiti agasawa. Imbaon da pa iti anak da dumawat iti sidaan? Pinanunot ko laang na para kadagiti anak da. Iso pinunok ti malukong. Imbis asidaan tayo kumapainton rabi iti daduma. Ala, bayamon. Makanladay talakay. Sa anak kumamat nga agsawa iti kastoy. No nasaya at ti ugali da. Ipagpagapu talatan kadagiti anak da. Nagiimasan ti sidain. Sinigang akarnit baboy.
Sapay na pumpun no ti dakkel amalukong. Alaki din, mangan tayon. Umanay day taas si daan tayo, tanaga daw. Nagsayaten. Kastoy kumaka na yun. Bayam. Taibaon kung tumanin ni Boy at dumawat, iti si daan damanong roldan. Lakay, si kantulangan ti makimiting ije eskwelaan dagiti ubing inton bigan. Sana ka mabalin nga aglangan, tani. Nagadu ti trabaho nga gururay kanya kay opisina. Sige, siya akon. Agyaman naklakay. Sapay agmalmalama kumainton bigat ije garden ko. Alauna ti meeting. Sige, siya nga rudan ti makimiting. Ala, maturog tang arudan lakay. Agpada ta na banog iti trabaho. Wan bagat. Ala, maturog tan. Intan lakay, nagadon ti pinusta akarabasa. Wan bakat. Magkata kung ito'y sangasako. Kagudwa mo ta sa ako kanyag. Nadagsan, ngam ikarigata kapag katin. Kwarta manin da ito eh. Ilako ta, tay gatang ta itinaimas asidain tayo. Gubatang ka itilakok akarabasa, barawk. Karabasa, nana. Aday ta. Gumatang ka, tapno maksayan to'y lakok. Nagdagsan nga main. Nana. Nangalaan yu itila ko yu akarabasa. Inlako kanyak na Flora ken ni Paul. Ginatang ko amin na tainted na itinalaka. Iso nga, aganan siya klabasait. Anya? Inlako kan kada Flora kan Paul? Uwan barawk. Nagadukan no ti mula da. Kasta ka di, nana. Mal, gumatang kantap no isupay amaksay tanay nagdagsan. Sige. Gulpiak deta sa nga labba alakom, nana. Ngamyawid mo pa'y laeng. Dagasak to inton malam. Bayada kitan. Apaya din mo pa'y layawad. Inakpay ngamin makimiting ije eskwelaan, nana. Isu adagasak to lang ije balayo inton malam. Alang nga rod barawk. Bayadam nga rodan to isang kalabala ko. Gimatang akon iti gata, lakay. Kandado maarikado, tagataan taman di karabasa. Naimas nang runa ta dakarnina. Wan, lakay. Naimas ita ti si daon tayo. Ay, no kumata nakatsamba ta ita iti apit taan nateng. O di nasaysaya at kuma. Inal daw kuma naimas ti si daon tayo. Tapno di natay kanayon apasikatan ni Amanda. Nakalaslastog. Gaputaad na natalgad apanggadan na. Ala, agluto takit din. Mabisinan dagiti anak ta. Kalpasan ti meeting ije pagadalan. Intulod kong dagiti ubing dito balay. Kat naglayo na ije ayan timulak akarabasa. Kat? Pudno nga adu tinaburas a bunga. Kat awan sa baling akin aramid, no di da Florang agasawa. Anyan? Dagiti karabasa ije kusina. Bunga dagiti mulak. Ginatang ko kan ni Nana Salome. Inlako ka no da Flora kan Paul. Kayat mo asawan? Tinakaw da? Anya pa'y ngay. Uy na, nagalas at talaga ti aramid da. Saan na mabalinti kastoy lakay? Makangagdan kanya ka talaga. Bakit? Mapanak itamat lang iti balay da. Agkalma ka lang bakit? Amang anuan niya ti pagbanagan ti ipapan mo iji balay da. Anya nga rin tinasayat nga aramidan ta. Ipabarangay ta idan? Tinasayaat. Duatan amapan iji balay da. Saan mi na mapalabas da ito'y nga aramid yung agasawa, Flora, Paul? Pagbalinanda kami gayam nga agtatakaw? Adda ni Nana Salome ang makapanaknag. Nga inlako yu kan kuana, dagiti tinakaw yu akarabasa mi. Nasauyo ka no, amulayo. Ada ka di mulayo akarabasa? No adda, sige, itamat laang, mapantayo iti ayan ti mulayo. Ta ipakita yu kada kami nga adda mulayo. Asino ka kumaamang bilin kada kami iti kasta? Gapu ka di tadakkel ti sweldom iti trabahom? Iso anakarit kan? Ala, pumanaw kayon. Tawan oras mi ang makirinikir kada kayo. Kaano kayong agbalbaliw? Makitkita dagiti anak yu ti dakas nga aramid kan ugali yo. Kayat yu ka di, amatulad danto day takada kayo. Ha?
Kaasi dagiti anak yo. No kastakit din ti masursuro da kada kayo. Pumanaw kayon! Panaw! Di ka agpukaw, Flora. Ayan nantay bunang mo, lakay! Sige, irwar mo ti bunang mo. Taagsango ta iti pangukuman. Anya? Imay kami tapno bagbagaan da kayo. Nga idyan yun ti dakas nga aramid kan ugali yo. Nga kastoy mati aramidan yo. Awan ka di ti panagbain yo? Flora, dakas ti aramid yung ang agasawa. Agbalbaliw kayon para kadagiti anak yo. Kas itinakuna ni Amanda. Saan kami nga imay ama ki apa? No di kat imay kami tapno bagbagaan da kayo. Kwa. Agbalbaliw kayon para kadagiti anak yo. Lakay, aging gayta, pampanunutot pa lang tinakuna da manong Roldan. Ay, agpay sumot ngamin ngagtatakaw ta. Namin adon adaras ang nagtakaw ta iti mula da. Idi pa'y laang nga agtaktakaw ta iti mula da. Husto ti kunada. Ang mga numatulad dagiti anak ta. Lakay, Iswa sige. Nagbalbaliutan, bakit? kanamiris ko, nasipod pa'y, data tinatangsit. Napakumbaba dalat ta nga gasawa. Kaslawan gura da kadata, nga uray dakas ti ugali ta kadakwada. Wen nga rod, kalmado dalat ta. Gaputa dida kaya ti makiapa. Manipod ita, santan nga agtakaw, kababain nga agpaiso. Kang runaan na, ang mga nutuladan dagiti anak ta, kat maisagmak dalaang. Husto ka, bakit? Isungag balbaliutan. Tanglam ti pungtot mo, kinamaag ti mangipampan iti gora. No surotam dayta, masabsaban ti bumarbara a pungtot. Kat iti odi na, kapya ti ipaay na. Papagayam, ditan ti nagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat kan iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.